Prime Minister Narendra Modi to Monday in Ministry of Finance aro corporate affair laga iconic week celebration inaugurate korise Vigyan Bhawan Delhi te itu iconic week to Azadi Ka Amrit Mahotsav June 6 pra 11 tak nimite manai thaka opor ayojan korikena ase eta program to choli ase aro Modi to itu homai credit link sarkar scheme nimite national portal vi launch koribola ase ইদে লগতে দুইটা মিনিষ্টাৰ লাগা 8 সাল জোনি অফৰ ডিজিটেল এক্সিবিশন বি ইনগ্ৰেট কৰিব 1 টকা 2 টকা 5 টকা 10 টকা আৰু 20 টকা চান্দি লাগা স্পেশাল সিৰিজ বি ইটো হমাই ৰিলিজ কৰিবলৈ আছে